Na ĩndĩ twelekela kũya kaũntinĩ ya Mombasa, ona ĩtina wa silikalĩ sya kaũnti kũvathĩwa ilovia sya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona, silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa nĩ ĩmwe katĩ wa kaũnti ila syĩkwĩsilĩlw'a ta syatũmĩie ilovia ii kwa nzĩa ĩtaĩlĩte na kũlea kũanĩĩsya maũndũ ala syavanĩtwe. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Mombasa, Angelina Mose, nũkomanie na amwe ma athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti kaũntinĩ ĩsu na ala maitavw'a kana mataaĩvwa ilovia syoo ona ĩtina wa kũthũkũma myaka ĩsu ya ũwau wa corona, o vamwe na ene nthĩ ala malasimĩkie kũĩva ndĩvi masivitalĩnĩ vandũ va kũkwata ũiiti ũsu kwa mana. Na ĩndĩ twĩkwate livoti kuma kwake Angelina. O na ĩtina wa kũkwata kĩmanza kya silingi milioni 200 sya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona, silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa nĩkwĩsilĩlw'a ta ĩtaatũmĩa ilovia ii kwa nzĩa ila syaĩlĩte, vala itaavikĩĩa maũndũ ala syaĩlĩte kũanĩĩsya, ta kũũngamĩwa kwa ngalama ya awau ala makwatĩtwe nĩ ũwau ũũ, o vamwe na ũtethyo wa lĩu kwĩ mĩsyĩ ĩla ya ũkwati mũnini. Athũkũmi ma ũiiti o vamwe na ala makũnengane ũtao kwĩ awau nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Chuda, ũla wĩ kĩlio mbungenĩ kya Mvita, vaa kaũntinĩ ya Mombasa, nĩmakũelesya kana mayaavikĩĩa kũĩva kũvikĩĩa yuyu, vala kwĩanana na ũkunĩkĩli athũkũmi ma kumya ũtao mbee wa 25 kaũntinĩ ngima mayaavikĩĩa kũĩvwa o na ĩtina wa kũthũkũma kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ. Kwĩanana na ũmwe woo na ũla tũkũmwĩta Jane, na yĩla yĩte ĩsyĩtwa yake, nĩ kana ĩtina wa nzikaĩo syoo sya kũthũkũma meyumĩtye myakanĩ ĩsu ĩlĩ, mayaavikĩĩa kũkwata ilovia ii, vala ũkũelesya kana o na ĩtina wa kũsukumĩĩsya silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa kũmaĩva, kĩla ĩvinda matavaswa kana ilovia ii nĩsiendee na kwĩkĩwa ũkunĩkĩli nĩ mwĩki wa masavu. And I did this work faithfully and religiously because as a Kenyan and as a patriotic Kenyan, and honestly, it's very pathetic and very painful to hear people being called COVID billionaires. Yet, personally, despite working day and night, but it was too unfortunate that with all that, for the 2 years, I was paid zero. Nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona andũ matũmĩĩte ilovia ii kwĩyũkĩlya na angĩ kũvikĩĩa kwaka nyũmba nene, ĩndĩ mo ala maumasya ũthũkũmi ũũ kavindanĩ kau mayavikĩĩa kũkwata o na silingi. It feels bad because somebody has built an empire with the money which I only needed to support myself. It left me destroyed and distracted. Even when I was in isolation, I didn't get any single support. But all in all, I am up and kicking, and I thank God. But stealing from people, I'm even surprised to hear some people were carrying money with bags to take to their houses to go and buy super sofa set worth almost 260,000 to be traveled all the way from Mombasa to Kisumu with the COVID money. While we are here and while I sit here, I have not been paid even a single coin. O na ũu wĩ o vo, kwĩanana na amwe ma ene nthĩ na ala endwa moo makomete sivitalĩnĩ ũũ, nĩ kana nĩmalasimĩkie kũĩvĩa silingi 18,000 vala maĩlĩte kũkwata ũiiti ũũ vate kũĩvĩa o na silingi. Kwa kweli, kwa muda ulioisha kipindi cha corona, tulipata matatizo mengi sana katika hii Mombasa County, hususan wagonjwa walioathirika na gonjwa hili la corona waliumia kwa sababu walitumikia fedha zao, na ili hali kumbe kulikuwa na pesa zimetoka kwa wafadhili wapate fedha za kuwatibu na pesa za chakula, lakini fedha hizi ubaya hazikuonekana kwa wale walioathirika na maradhi haya. Hususan Mwene kĩvĩla wa makundi mate ma kĩsilikalĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Zedekiah Adika, nũkũelesya kana nĩmakwatie valũa kuma kwĩ mwĩki wa masavu na ila syonanasya ũndũ milioni isu 200 syatũmĩkie. Aiweta kana vaĩ maũndũ mavithe mũno nthĩnĩ wa livoti ĩsu. Ĩngĩ aiweta kana ilovia ila ingĩ syaumasw'a nĩ makundi ma kĩmbene sya kũkitana na ũwau wa corona, o vamwe na kũnengane ũtethyo wa lĩu kwĩ ene nthĩ, kũvikĩĩa yu mayaesa kũnengwa livoti ya ũndũ syatũmĩkie. Na sisi kama wanaharakati tulitoka na kutoa sauti na kusema kwamba wale ambao wamechukua pesa za umma na vitu ambazo zilifaa zisaidie umma, waregeshe na pia wachukuliwe hatua. Ubaya ni watu ambao walikuwa wanatoa sauti ndio walishikwa na wakawekwa ndani, na wale watu ambao walifanya makosa ya kuiba hatujawahi ona kama wamefungwa. Kwa hivyo, hiyo ndio swala nyeti. Kwa nini watu ambao wana whistleblow ama wanasema yale mabaya ndio wanakuwa punished instead of the people who, wenye wameiba? O na ũu wĩ vo, amwe ma ene nthĩ ngalĩko sya Chuda nĩmakũelesya kana mayaavikĩĩwa nĩ lĩu wa ũtethyo na ũla wavanĩtwe kũtetheesya ala matetonya kavindanĩ kau, vala meenda ũkunĩkĩli ũvikĩĩe kũtwaĩwa nĩ kana ala matũmĩie ilovia ii kwa nzĩa ĩtaĩlĩte mavikĩĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Lakini tulikuwa tunajua hizi fedha ziko kwa county government ya Mombasa, lakini hazikutoka. Ndio tunashangaa kama hawa waathirika waliathirika na gonjwa hili hawakupata usaidizi wowote. Licha ya yeye, hata kuna walemavu pia waliathirika na maswala haya, hawakufaidika na pesa hizi. Sasa ndio sisi tunauliza, hizi fedha zilifanya kazi gani ama zilipelekwa kwa mradi gani? Kwa sababu mpaka leo wakazi wa Mombasa County wanajiuliza hizi fedha ziko wapi? Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.